hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. Tere tulemast tagasi minu kanalile, mille nimi on Kaisa, kes veel ei teadnud. Ma olen kuulnud, et väga paljud arvavad, et ma olen selline DIY inimene. Tegelikult ma ei ole üldse DIY inimene ja ma teen ainult selliseid ise tehtud asju, mis on võimalikult lihtsad, mis ei nõua väga palju meisterdamist. Ja kui ma mõtlesin üldse selle aasta jõulude peale, siis ma tean, et väga paljudel on pigem raskem aasta. Ja see on selles mõttes okei, et väga paljudel on raske aasta ja see ei ole midagi, mida häbeneda. Aga kui sa oled nagu mina, kellele meeldib väga kinke teha teistele, siis jõulud võib muutuda väga kiirelt, väga kalliks. Ja 2020 ei ole väga siuke aasta, kus sa saad endale väga kalleid kinke võibolla lubada. Ma mõtlesin, et kui teha ise kingitusi, siis minu arust kõige tähtsam on see, et need oleksid päriselt ka kasutuskõlblikud. Selles mõttes, et need ei jääks kuhugi seisma. Et need ei oleks sellised nagu nipsasjakesed võibolla, sest et näiteks mina isiklikult ei ole selline inimene, kes väga nipsasjakesi armastab. Mulle meeldivad pigem praktilised asjad, mida ma saan kasutada, kui need on juba ise tehtud. Ja ma mõtlesin, et üks väga lahe idee kingituseks oleks ise tehtud ruumisprei, ehk siis ruumilõhnestaja. Mis siis selle ruumisprei sisse läheb? Siia sisse läheb täiesti tavaline vesi. Siis siia läheb samuti nõiapähkli lillevesi ja ma olin küll kuulnud sellest tootest koostisosast varem. Ma tean, et see on väga hea akneraviks ja ma tean, et väga paljud kosmeetikabrändid ja ilutoodete brändid kasutavad seda enda toodetes, sest et tal on põletiku vastased omadused. Aga ma ei teadnud, et seda saab kasutada ruumispreis ja ma ei teadnud, et see on suht vajalik koostisosa ruumispreis. See seob kõik ülejäänud koostisosad kokku ja samuti tagab selle, et see ruumisprei päriselt püsiks ka ruumis ja see lõhn püsiks ruumis, mitte et sa lased ja 5 minutit hiljem on kogu see lõhn kadunud, mis sa siia pudelisse panid. Nii et see on tegelikult väga vajalik koostisosa ja ma tean, et selle asemel saab kasutada ka viina, aga meie kodus ei eksisteeri sellist asja. Ja siis lõhnadena kasutan ma 100% eeterlik õlisid ja kuna mul on diffuuser, siis mul on nii kui nii need asjad kodus olemas. Nii et minule see kingitus otseselt ei maksa midagi, välja arvatud siis jah, see nõialille vesi. Ma arvan, et minu ruumispreid tuleb täna 2 õliga, aga ma tean, et sa võid tegelikult 3 õli kasutada. Ma ei tea, kas üle 3 on väga hea mõte, kui sa oled väga hea lõhnade kombineerija, siis võib olla, aga ma ei ole väga hea. Nii et selles mõttes see on mu esimene katsetus ja sa võid täiega mets minna. Mul tegelikult oli ka selline täiesti tavaline pruun plastikust pudel, millel on ka siis pihusti ots. Aga ma arvan, et kui ma teistele seda teen kingituseks, siis ma kindlasti teen klaaspudelitesse, sest see annab ka omamoodi sellist disainielementi juurde. See kingitus on tegelikult väga hea sisustuselement kodus olla, nii et ma tahan, et see näeks piisavalt ilus välja, et inimene tahaks seda oma koju panna kuskil nähtavasse kohta. Kõigepealt siis pannakse siia sisse õlid ja ma arvan, et ma teen piparmündi ja apelsini koosluse. Kumba ma rohkem tahan? Ma arvan, ma tahan rohkem apelsini lõhna. Nii et ma alustan 10 piparmündi tilgaga ja 20 apelsini tilgaga. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja siis paneme 20 apelsini tilka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 16, 17, 18, 19, 20. Oi, üks tiit läks rohkem, pole hullu. Nii. Oh my god, see lõhnab täpselt nagu candy cane. Mida pekki? Ma siiga paneks juurde piparmünti natuke veel. Ja nüüd ma panen siia juurde selle nõialille vee ja seda peaks panema umbes veerand pudelitest. Ma arvan, et nii on jah. Ja siis ülejäänd on vesi. Ja see on nii lihtne.
see on praktiliselt, kui nüüd kõik välja tuli asju, siis see on praktiliselt kõik, mis siin tegema peab, peale arvatud see, et sa paned sildi külge, nime sildi ja you're good to go nagu. Ma nagu tunnen seda lõhna, aga ma ei saa aru, kas see sellest, et mu nina oli just selle õllipurgi sees või päriselt õhus on siuke tugev lõhn. Ma pean mingisse muusse ruumi minema katsetama, sest et siin on nii palju lõhnesid õhus. Ma teeks, et esimene DIY on success. Ma arvan, et kui mina selle kinnituseks saaks, ma olen suht õnnelik. Sest ma tean, et inimene on siia vaeva pannud. Ta on pannud esiteks veel siia oma lemmik lõhnakombinatsiooni ja võibolla... See võib natuke riskantne olla, aga ma arvan, et piparmint apel siin on suht selg. Ma arvan, et ma pean siia veel sildi tegema peale. Ja lipsu parem ümber. Ja see on valmis. Nii lihtne see oligi. Järgmiseks me teeme vannisoolasid ja ma tean, et väga palju teil vanni kodus ei ole, nii et selles mõttes, kui sa tead, et su sõbral on vann, siis ma arvan, et see on perfektne kingitus talle. Vannisoolast ei räägita väga palju ja mul on tunne, et väga ei rõhutata nende häid omadusi. Kui ma peaksin valima kas vannisool, vannipomm või vannivaht, siis ma valiksin kindlasti vannisoolast. Ma tean, et seal on väga palju kasulike elemente sees. Vannisoolad on väga universaalsed, sinna võib panna sisse praktiliselt üks kõik, mida sinu hing ihaldab. Mina kasutan täna roosiõisi ja need on täiesti terved roosiõijad ja kus juures mul on tunne, et need müüakse täiesti tavalises poes. Ma just asja rimistnud. Siis ma valesin sisse roosat Himalaja soola, mis on siis sellel kivikujul ja see on tegelikult selleks, et anda värvi pigem sinna. Siis ma kasutan täiesti tavalist meresoola, mis on samuti suuremal kujul. Ja siis ma kasutan Epsom soola ja ma tean, et aga... Mina kusjuures selle kohta sain teada alles siis, kui ma USA-s olin esimest korda, mis oli ma arvan 3 aastat tagasi. Ja Epsom soolal on megalt häid omadusi ja sellepärast mulle meeldib ka seda kasutada vannisoolade sees. Nagu eelmine DIY kingitus, siis ka selle protsess on väga lihtne. Lihtsalt sega kõik kokku, pane oma lemmiklõhnad ja you're good to go. Kõik on valmis, tehtud, pakki ära, kingi ära. Ma arvan, ma alustangi Epsom soolast ja ma arvan, et siia läks praegu terve tass Epsom soola. Siis praktiliselt värvi pärast paneme me roosat Himalaja soola. Vaatame, kuidas see praegu välja näeb. Siis ma panen siia natukene tavalist meresoola. Ma arvan, et seda väga palju ei panegi, see on lihtsalt pigem ka, et lisada natuke erinevat tekstuuri. Ja kõik need mõõdud on täiesti huupi. Ja see ongi praktiliselt põhi, ma lisan siia juurde roosiõijad ainult sellepärast. Et esiteks siin on roosilõhn, ma ei ole väga suur roosi fan, ütlen ausalt, aga mulle meeldis nende välimus. Aga ma võin kohe öelda, see on ainult välimuse pärast, sest et kui sa vanni lähed, see näeb ka hea välja, aga kui sa nüüd vanni tühjaks lased, siis nad kõik kogunevad sinna augukesse, kus vesi ära läheb, ära voolutorusse. Ja ma arvan, et ma panen siia, ma arvan, veerand taisikest läks siia sisse neid. Very cute! Nii! Ja nüüd lõhnakombinatsioon. Õhtuti, kui ma käin vannis, siis see on puhtalt sellepärast, et lõõgastuda ja valmistuda nii-öelda magama jäämiseks. Ja sellepärast ma panen selle sisse lavendlit, sest lavendel teadagi on väga hea selleks, et siin nii-öelda maha rahustada ja et valmistuda su keha ette, et okei, nüüd on aeg rahuneda. Ma valin 30 tippa. Okei. Ja siis ma nüüd ei teagi. Ma nagu kardan, et see tuleb selle ruumispreiga liiga sarnane, kui ma panen piparmintiili, aga mulle nii väga meeldib piparmintiõlilõh. Mulle nii meeldib see värskus. Aga siis mul on ka nii-öelda kombinatsioon õlidest, kus sees on siis, ma tegelikult siin on soome keeles kõik peal absoluutselt ei tea, mis see sees on, aga lõhna järgi. Mentool. Võib-olla natuke kummelit. Piparmintiäkid, tsutsu.
aga põhiliselt mentool. Nii et kas mentool või piparmint. See kindlasti aitab, kui sul on nina kinni, mis talvel on väga tavaline nähtus. Nii et võibolla peaks seda panema. Ja natuke piparmint juurde. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Nii. Mul juba nii kaugelt siin võtab need nina koopad lahti. Ma isegi paneks lavendit natukene juurde. Minu enda vannisool on siis pakendatud sellisesse klaaspurki ja minu arust disainielementina juba see näeb nii lahe välja. Ehk siis ma arvan kõik need kingitused, ma pakendan ka sellisesse purki. Jällegi see lisab juurde hinda, aga üldjuhul sellised väiksemad purgid maksavad kuskil 2 eurot, nii et see ei ole väga hull. Kõigil neile, kes on pigem sellised mugavad inimesed, kellel ei ole võibolla aega, et ise mässata kingitustega, aga tahavad ikkagi kinkida midagi erilist, siis mul on ka teile midagi. Nimelt. Selle pide ja läbi teema on sellised tooted, mida saab kasutada kodus, et teha spa õhtud, et lõõgastuda, midagi kehahoolduseks. Need on suht turvalised asjad, mida arust mida kinkida, eriti kui need on väga naturaalsed, sest need ei peaks tekitama kellelegi sellist allergilist reaktsiooni. Ja kui sa oled selline inimene, et sa pigem eelistad mugavus, sa tahad kingi kätte saada ja minna oma jõulupeole, siis minu arust, millest väga ei räägita üldse, Lush jõuludel. Üli hea valik, sellepärast, et sa võid päriselt leida sealt asju, mis sobivad kõigile. Vau, wow, ma oleks praegu unustanud teile öelda, et mul on teile video lõpus ka väike üllatus. How exciting! Aga räägime enne toodetest. Esimeseks tooteks valisin ma vannipommi ja see on muide Lushi pühade kollektsioonist. Järgmiseks on meil jällegi nende jõulukollektsioonist toode, milleks on ihupiim ja let me tell you, see lõhn. Vau! Wow. Täpselt selline tunne, nagu sa kümbleksid vanillikreemi sees. Not even a joke. Ehk mõnidest mäletab, et ma kiitsin Lushi massaasikaid juba Tanni adventikalendritehes, sest et tõesti nii tore toode, nii heade koostusosadega. Seal sees on näiteks kakao või avokaado või, mis on mõlemad nii head niisutajad kehale. Nii et ma võtsin ilmselgelt ühe juurde. Ja viimaseks otsustasin ma võtta kõige armsama keha pesuseevi üldse. Jõpp. See on sobilik nii su kätele kui su kehale. Selle tootega mul kusjuures kogemust ei ole, aga see nägi lihtsalt nii armas välja, ma ei saanud seda jätta valimata. Ma usun, et paljud teist on näinud läbi sotsiaalmeedia, kus influencerid alati saavad nii toredaid pakke ja nii toredaid kudisid. Ja ka mulle saadeti tegelikult need tooted, kuigi ma sain need ise välja valida. Aga kuna jõulud on tulekul ja kinkide tegija, nagu ma olen ma otsustanud, et ma tahan selle koti teile ära anda. Ehk siis ma ei jäta endale mitte ühtegi toodet, vaid ma annan teile kõik need Lushi tooted. Ja ma arvan, et ma panen teile ka väikese lisa üllatuse sinna pakki. Selleks, et see kingikott võita, ei pea sa muud tegema, kui subscribeima mu kanalile või siis teise sõnu tellima mu kanalit. Ja jäta alla kommentaaridesse, millist Lushi toodet sa tahaksid kõige rohkem proovida. Ma arvan, et me siin otsad kokku tõmmata ja kui ma aus olen, siis mul on väga hea meel, kuidas need kingid nii-öelda välja näevad ja mis nendest kõigist asjadest lõpuks kokku tuli. Ja kui mina oleksin see inimene, kes midagi sellist saaks, siis mul oleks suht hea meel ja võibolla tõesti on mulle lihtsalt väga madalad ootused kingitusteks või lihtsalt ma tunnen, et me on väga kasulikud asjad, mida kellelgi kinkida. Ja ma loodan, et te saite ka siit natukene midagi kasulikku, mida siit videost ära võtta. Aga ma ootan juba huviga, et lugeda teie kommentaare ja kui sulle meeldis see video, siis nagu ikka pane sellele like, et ma teaksin. Ja kui sa ei ole veel subscribein, siis kindlasti see seda, eriti kui sa tahad võita seda Lushi pakki endale. Ja näeme juba järgmises videos. Here's what I like. Laying on the beach with sunlight in my eyes. Laughing with my friends under the sky.